Nyob. Txee ntxhais noj. Ntxhais noj thiab. Noj thiab. Ntxhais kho le. Koj ntxhais kho kho. Pog na, pog, koj tsoom maiv pog. Tij nkig nkig no li qab. Coj, es pes tsawg lub qos lab cov tas lawm? Peb lub xwb. Nej muaj ib lub pov tseg puas yog? Es ib lub nws lwj lwj tais, muab pov tseg xwb ne. Twb tsis siab siab. Nws lam dab tsi nws ntsoog ntsoog qab qab zib. Noj tsib tas li sab nyuj, nws tsis qhov noj tas ib pleev ib ntub ntsia. Ub, tab no mam noj no cus. Tab no dhau dhau tsis noj no, tab no mam noj no. Qhov no mus txog twg kub nyab tas, twb tsis kub nyab lwj tas. Foob cov no qos laj ces tau koj caum tsis cuam ntxawm.